Ыджыд вермӧмлӧн лун водзын военнослужащӧй да Росгвардияын уджалысьяс чолӧмалісны тылын уджалысь Вячеслав Алексеевич Истоминӧс. Кӧть Сыктывкарын и турӧбалісны, но оркестр век жӧ вайис гажлысь ру. Вячеслав Алексеевич война паныдаліс 12 арӧсӧн, водз заводитіс уджавны. Армия бӧрын зілис порядок видзӧдысьӧн. Когда-то я был тоже таким, как вы, но немножко постарел. Но всё равно служу Родине. Большое-большое спасибо. Ӧшиньяс улын концерт ёна вӧрзьӧдіс сьӧлӧмсӧ Вячеслав Алексеевичлысь. Тадзи сійӧс чолӧмалӧны мӧд во нин. Мы отдаём дань уважения нашему ветерану, как я уже повторил, труженику тыла. Тем самым мы показываем всем жителям данного района, что мы чтим, уважаем, помним. Они тоже будут слышать эту музыку, они обратят внимание, кто здесь живёт, они узнают, кто не знает, что здесь живёт почётный, заслуженный, уважаемый человек. Вячеслав Алексеевичлы 94 арӧс, но сійӧ зэв збодер и весиг велӧдӧ уджӧ томъясӧс.